favor, abra su Biblia conmigo en el libro de los Hechos. We lezen in Handelingen. Les prometo que voy a ser breve, pero oiga el título de este mensaje. Luister alleen al naar de titel van El secreto de la iglesia que cambió al mundo. het geheim van de gemeente die de wereld veranderde. ¿Qué fue lo que la iglesia primitiva hizo que cambió el mundo? Wat is hetgeen wat de eerste gemeente deed dat de wereld El veranderde? mundo jamás De wereld fue el mismo was nooit meer por hetzelfde. la influencia y el impacto que la iglesia primitiva provocó. Dankzij de invloed en de impact van de eerste Entonces gemeente. estamos hablando de world changers, En we hebben het over cambiadores wereldveranderaars. de mundo. Wereldveranderaars. Usted puede cambiar su mundo. U kunt uw wereld veranderen. Abra por favor su Biblia conmigo el libro de Hechos capítulo 17 de los versículos desde el 1 en adelante. Handelingen 7, vers 1 tot en met 5. Vemos la palabra de Dios en el nombre de Jesús y dice: pasando por Anfípolis y por Apolonia, llegaron a Tesalónica, donde había una sinagoga de los judíos. Y Pablo, como, diga conmigo, acostumbraba, Zoals gewoonlijk. hizo una costumbre. Fue a ellos y por 3 días de reposo discutió con ellos. Versículo 3. Vers 3. Declarando y exponiendo por medio de las escrituras que era necesario que el Cristo padeciese y resucitase de entre los muertos, y que Jesús, a quien yo os anuncio, decía él, es el Cristo. Versículo 4. Vers 4. Y algunos de ellos creyeron y se juntaron con Pablo y con Silas, y de los griegos piadosos gran número, y mujeres nobles, no pocas. Entonces los judíos que no creían, teniendo celos, tomaron consigo a algunos ociosos, hombres malos, y juntando una turba, alborotaron la ciudad y asaltando la casa de Jasón, procuraban sacarlos al pueblo. Pero no hallándolos, trajeron a Jasón y algunos hermanos ante las autoridades de la ciudad, gritando: estos emprendedores, estos revolucionarios, estos cambiadores de mundos, estos que trastornan no solo el mundo, sino que el mundo entero, no solo una parte, no solo una ciudad, sino el mundo entero, también han llegado hasta aquí. Por favor, denle un codazo al que está a su lado. Yo sé que usted me está prestando atención, Ik weet dat u luistert. pero me preocupa la persona que está a su lado. Quizá ella no entiende. Maar ik maak me zorgen Por om favor, degene naast u. denle un Misschien codazo y begrijpt diegene dígale: het tú niet. eres un cambiador, una Zeg, u bent cambiadora de mundos. Een wereldveranderaar. El secreto de la iglesia que cambió al mundo. Het geheim van de gemeente die de wereld veranderde. ¿Qué fue lo que hizo esta iglesia? Wat was hetgeen wat zij deden? Como un grupo selecto de unos 12 hombres, Hoe kan het zijn dat een groep mannen van escogido 12, de entre la multitud, uitgekozen door de menigte, que muchos no le prestaron atención porque le consideraban hombres del vulgo, en velen die luisterden niet naar ze, comunes, ordinarios, want ze werden gezien als gewone en un mannen. lenguaje más coloquial, en un lenguaje In más een taal llano, más simple. die makkelijker is. Hombres ordinarios, Makkelijke, gewone mannen. toscos, Gewone a quien el mensen. Señor Jesucristo muchas veces le dijo: vosotros también estáis sin entendimiento. Dat zelfs Jezus tegen ze zei, jullie zijn ook zonder kennis. Para que no le digan como me dijo el pastor a mí, Zodat ze niet zeggen zoals de voorgangers zei. un diamante en bruto y a la mujer un bruto sin diamante. Y al hombre, a la mujer un bruto sin diamante. ¿Verdad que sí? Bueno, para no llamarles brutos a los apóstoles, En om de apostelen niet dom te el Señor le noemen, decía: vosotros también no tenéis entendimiento. zei de Heer, jullie hebben ook geen Tenía que kennis. explicarles separados, aparte, Hij moest ze apart las nemen, parábolas, porque uitleggen. ellos no la entendían. want zij begrepen het ook Y niet. él tuvo que reprenderles muchas veces. En hij moest ze vaak op het matje Y uno roepen. se pregunta: ¿cómo es posible que entre los selectos del Señor En dan vraag je je af, hoe is het mogelijk tussen de mensen die no God estaban kiest, incluidos hombres como Nicodemo, Luz,
lúcido, inteligente, En un niet abogado, mannen un waren, fariseo de la zoals ley. Nicodemus of een fariseer die de wet kende. Tampoco incluyó a los poderosos, Ook niet de machtigen ricos seguidores of de de rijkelingen, Jesucristo. de No volgelingen. fueron incluidos. Zij werden daarin niet meegenomen. No estuvo José de Arimatea entre los 12 del Señor. Ook niet Jozef. Entonces, ¿cuál fue el secreto? Maar wat was dan het geheim? Si fueron hombres como tú y como yo. Terwijl ze mannen zoals u en ik waren, No gewone ricos, mensen. no Niet rijk, lúcidos, no inteligentes, niet intelligent, sino comunes, maar gewoon. ordinarios, Gewoon. sencillos y simples a la vez. Simpel. ¿Cuál fue el secreto? Wat was het geheim? Déjeme decirle Laat me que u todo vertellen lo que tiene éxito dat tiene un alles, secreto. alles wat succes heeft, kent een geheim. El secreto de la Coca-Cola, por ejemplo. Bijvoorbeeld het geheim van Coca-Cola. Se ha considerado Wordt geacht que la chispa de la vida, dat la de chispa de schittering la van het leven, como popularmente se ha comercializado, el marketing, ha hablado de la Coca-Cola, la chispa de la vida. zoals in de markt gelegd wordt dat Pues Coca-Cola exactamente iets esa schitterends is. chispa, ese sabor, esa tiene una fórmula. En dat schitterend ding, dat heeft een formule. Y en términos comerciales, En in commerciële se termen considera que es el secreto mejor guardado en 125 años. wordt er gedacht dat het geheim is die het beste bewaard Para is. entender el secreto de la Coca-Cola, tendríamos que remontarnos al año 1886. En om het recept te begrijpen, zouden we moeten reizen naar de Cuando un 18e eeuw. veterano estadounidense regresó a su pueblo natal, a Georgia, Toen een man terugkeerde naar zijn land van afkomst, quien diseñó una fórmula para lo que él llamó el vino francés, en een formule maakte en noemde het de Franse wijn. pero que cuando en Georgia se prohibió el alcohol, Maar toen in Georgia het verboden werd dat alcohol werd verkocht, le quitó el alcohol. haalde hij alcohol weg. Y entonces empezó a darle forma En toen begon hij het een vorm te a geven. eso que hoy luego llamó Datgene wat wij nu kennen Coca-Cola. als Coca-Cola. Ese secreto Dat geheim es lo que le ha hecho exitoso. is wat hem succes heeft gemaakt. Aunque otros han tratado de decodificar Ook al hebben anderen het geprobeerd por om dat medio del geheim af te sabor, de halen identificar cuáles son los componentes. en te identificeren welke ingrediënten het heeft. Y en el año 2014 apareció en la radio de los Estados Unidos In 2014 kwam er in de radio un programa donde anunciaban que habían descubierto y publicado el secreto een programma waar de la verteld werd Coca-Cola, la fórmula de la Coca, dat ze de formule hadden achterhaald. llegando a decirse En ze zeiden zelfs que actualmente en este mundo dat in deze tijd es más conocida la marca de la Coca-Cola Coca-Cola de meest que el nombre de Jesucristo. bekende merk is. Zelfs Hay meer dan de tribus, naam van Jezus. Hay pueblos Er zijn stammen, volken, donde los niños reconocen waar de kinderen al herkennen la marca de Coca-Cola. dat het een merk van Han Coca-Cola probado. is. Ze hebben het geproefd. Pero si alguien le hablara de Jesucristo, Maar als iemand het heeft over Jezus, no saben de lo que le están hablando. dan weten ze niet waar we het over No hebben. conocen de Jesús. Ze kennen No Jezus niet. saben de Jesús. Ze weten niet wie hij is. La Coca-Cola ha sabido mantener su secreto. Coca-Cola heeft zijn geheim bewaard. De la misma manera yo trato hoy En op dezelfde manier de probeer ik vandaag decodificar, de con mi lenguaje limitado y mi humilde conocimiento, om met hoe ik kan praten en met mijn kennis tratar de desvelar a esta iglesia, deze gemeente vandaag, compuesto por gente, por hombres y mujeres, die bestaat uit mannen en creyentes, vrouwen, temerosos de Dios, gelovigen, die que están ontzag hoy hebben voor sentados God delante de mí en vandaag hier voor mij y que zitten creen que pueden ser emprendedores, en die werkelijk geloven dat ze ondernemers iniciadores, kunnen zijn. gente capaz de identificar una necesidad, Mensen die een nood kunnen de querer herkennen provocar un cambio, en een verandering willen gente que brengen. no están contentas con lo que están conviviendo, Mensen die viviendo, niet genoegen nemen met Gente waar ze que no- nu mee leven. no asimilan, no aceptan
Mensen die no het niet quieren seguir en el accepteren mismo rumbo en en el niet que van, dezelfde weg willen que volgen. anhelan ver un cambio, En ze verlangen naar un een cambio verandering. personal en su vida Een espiritual, persoonlijke que verandering in hun anhelan un geestelijk cambio en leven. su familia, In hun familie. que anhelan un cambio en las vidas de sus hijos, In de levens van hun que anhelan kinderen. un cambio en su condición Een económica, verandering in de anhelan el progreso, economische desean omstandigheden. dejar a los que les siguen un mundo mejor, Ze willen een con betere wereld principios, achterlaten met con valores principes, morales. waardes, Quieren un morale cambio en la waardes. sociedad en Ze la que willen een vivimos. verandering in de maatschappij. Quieren significar algo Ze willen iets betekenen para voor de los que han de maatschappij. venir después. Voor degenen die na ons Déjeme komen. decirle a cada uno de ustedes, Laat me jullie vertellen. hombres y mujeres temerosas de Dios, Mannen en vrouwen die temerosos de ontzag hebben Dios, voor God. hombres que aman a Dios, Die God lief que hebben. estarían dispuestos a dar sus propias vidas por Die la zelfs causa y por el bereid zijn Señor mismo, Om hun leven te geven voor de que han Heer. tenido una experiencia, un encuentro con Jesucristo. Die een ervaring, een ontmoeting met God hebben Usted gehad. puede ser, U kunt. tiene la capacidad. U hebt de capaciteit. Dios puede hacer de usted un emprendedor, En God kan van un u een cambiador de ondernemer mundo. maken. Usted puede cambiar Een su mundo. wereldveranderaar. Usted U puede poner su mundo patas para arriba. kunt uw wereld op zijn Usted kop puede zetten. provocar una revolución en su U kunt een mundo. revolutie brengen No in de wereld. estás tarde. U bent nog niet No te importa laat. la edad que tengas. maakt niet uit hoe Déjame oud u bent. revelarte los Sta me principios, toe om de el principes, secreto, het la geheim, fórmula de un grupo de de hombres formule te delen ordinarios, van een groep comunes y corrientes gewone mannen que cambiaron su mundo. die hun wereld veranderden. Número uno, déjenme demostrarles a ustedes. Punt nummer 1. Déjenme compartirles a Sta me ustedes toe met jullie te hasta delen. dónde ha llegado el impacto Tot waar de impact de ese is grupo de gekomen hombres, van die groep mannen. comenzando desde sus orígenes. Begonnen van waar ze vandaan En primer kwamen. lugar, Ten eerste, los hombres, la iglesia de gemeente, naciente, la iglesia pequeña, el seno pequeño, de kleine gemeente, cambió, afectó, impactó de tal manera a su nación had zo'n impact in hun que natie. ganaron multitudes. Dat ze Diga menigte conmigo, hebben gewonnen. ganaron multitudes. Menigte. No fue una iglesia que quedó en el anonimato. Het was niet een gemeente die Su zomaar influencia zonder pasó invloed bleef. y afectó Nee, ze hadden veel a todos invloed. sus conciudadanos. En had invloed op alle En el primer inwoners. discurso del apóstol Pedro, In de eerste preek van apostel escuchamos que Petrus 3.000 personas se añadieron al evangelio. horen wij dat 3000 En su mensen segundo mensaje, zich bekeerden tot 5.000 se Jezus. añadieron al In de evangelio. tweede a la 5000 iglesia. mensen. 5.000 fueron los hombres que reconocieron a Cristo. 5000 mensen Y die se Jezus bautizaron. erkenden. En ze doopten zich. La palabra de Dios dice Het woord van de Heer que cada zegt día dat el elke Señor dag añadía los que habían de ser salvos. de Heer de Cada mensen die día. verlost moesten worden bij Fue una hem. iglesia que impactó su nación. Een gemeente die impact had in Tocó hun natie. multitudes. Menigte Ellos aanraakte. cambiaron su mundo. Zij hebben hun wereld veranderd. No solo eso, En niet alleen no dit. solo llegaron a un grupo determinado, Ze kwamen niet alleen tot een tocaron specifiek groep. todos los niveles sociales. Maar alle sociale niveaus hebben ze No bereikt. solo ganaron multitudes, Ze hebben niet alleen menigte sino bereikt. que ganaron aún Maar zelfs a los que se le oponían, degene die tegen ze como es el caso ingingen. del mismo apóstol Pablo. Zoals de apostel Al Paulus. perseguidor se lo ganan Zelfs hij werd gewonnen. y ahora él es un emprendedor. En nu is hij een Ahora él ondernemer. es un agente de cambio. Saulus is nu Paulus Ahora geworden. él es un Hij revolucionario. is nu iemand die revolutie brengt. Los fariseos De fariseeën fueron ganados para Jesucristo. werden gewonnen voor Los Jezus saduceos, Christus. o De sea, Sadduceeën, tocaron todos los niveles sociales. ze hebben alle sociale A los niveaus religiosos bereikt. se los ganaron. Zelfs de religieuze A los mensen. ricos se lo ganaron. De A los rijkelingen. poderosos se lo ganaron. De machtigen. Aunque la iglesia estuvo un tiempo bajo la persecución, Ook al werden zij achtervolgd. se dice que las calles y el parque, el jardín de Nerón, Wordt er gezegd dat het park en de straten van Rome era iluminado con antorchas humanas verlicht werd met kaarsen. cuando la persecución de Nerón Toen ze werden achtervolgd. arremetió contra la iglesia. En ze achter de gemeente Pero gingen. unos años más tarde, Maar enkele jaren la daarna madre de uno de los emperadores, Constantino, van es een van ganada hen para Jesucristo. werd veroverd voor Y de la Jezus. iglesia, de ser perseguida, En van ahora achtervolgd se worden, convierte en la iglesia del Estado. worden ze nu de kerk van de staat. Cosas que pudo afectar por la pureza
Dingen die impact konden por brengen, lo céntrico, invloed konden. lo poderosa que era la in de iglesia ma- cuando hoe era machtig- perseguida. Hoe machtig ze waren toen ze achtervolgd Pero lo que werden. vemos aquí Maar wat we hier es como zien, la iglesia is hoe de siguió gemeente adelante toch verder ante la ging. resistencia, Ondanks dat ze ante la achtervolgd oposición werden, ondanks de de la weerstand, fuerza, de tegenkracht ante la oposición del poder, en de kracht van ante las presiones en sociales. de oppressies die zij kregen. Se dice que la sangre de Er los wordt mártires gezegd dat het bloed era como abono veel was para la evangelización y para el crecimiento de la iglesia. voor de groei van de gemeente. La iglesia impactó su mundo. De gemeente had impact in hun wereld. Ganó almas, Ze hebben zielen gewonnen. tocó todos los niveles sociales, Ze hebben alle sociale niveaus bereikt. ganó a los religiosos, De religieuzen werden ganó a gewonnen voor los Jezus. poderosos, De machtigen. tocó las ciudades aledañas. Zelfs de steden daarnaast. Empezaron a escuchar que de otras ciudades, Ze begonnen te horen dat cuando er la in steden persecución waren. afectó a Jerusalén, Toen ze achtervolgd werden in fue un Jeruzalem. instrumento para que abandonaran a Jerusalén. Dat was een instrument zodat ze uit Pero Jeruzalem esta stapten. iglesia En deze no iba a ir gemeente con la boca callada. zou niet met een gesloten mond Esta daarheen iglesia gaan. huyó de Jerusalén Ze por su vida. vluchtten uit Jeruzalem voor hun leven. Le persiguieron, Ze werden achtervolgd. trataron Ja. de matarle. Ze wilden ze Pero vermoorden. lo que la iglesia hizo fue Maar wat ze deden was llevar el evangelio por donde quiera que iba. het evangelie delen waar ze ook E heen iban gingen. ganando almas En ze wonnen y zielen van llevando de a Heer. todas las ciudades En ze brachten el tot de hele evangelio de steden Jesucristo. het evangelie van Jezus. Tocó a Jerusalén, Ze hebben Jeruzalem tocó todos los aangeraakt. niveles, Alle niveaus. tocó las ciudades aledañas Alle steden y escuchamos daaromheen. por medio de los viajes misioneros En we kunnen horen door de de que hay zendelingenreizen entre los apóstoles mártires que murieron en la India. dat tussen de apostelen El mensen waren apóstol die Pablo in India intentando llegar hasta España, vermoorden. Zelfs de apostel Paulus pero wilde se naar cree que Spanje uno de los komen. apóstoles llegó hasta España. En er wordt gezegd dat een van de Esta apostelen iglesia dat heeft tenía bereikt. un propósito, Ze hadden een doel. tenía una meta: Een doel voor ogen. cambiar el mundo. De wereld Ellos veranderen. tenían el llamado para cambiar su mundo. Zij hadden de roeping om Y de aunque era un wereld te grupo de veranderen. hombres ordinarios, creyeron En ook al waren het gewone mensen, que un hombre en las geloofden ze manos de Dios dat een man in de handen es un van God instrumento poderoso, een instrument is que die cualquier krachtig persona común y is. Dat corriente, elk gewoon persoon, intelectual intellectueel o sencillamente of simpelweg, un hombre común con pocos een estudios, gewoon mens zonder studie, puede ser en las manos del Señor in Gods handen un agente de cambio, toch een un emprendedor, wereldveranderaar un kunt zijn. cambiamundos. Een ondernemer. Si le va a dar el aplauso al Señor, vamos, déselo fuerte. Esta iglesia impactó Deze gemeente had impact su gebracht mundo. in hun wereld. Pero ¿cuál fue el secreto? Maar wat was hun geheim? ¿Qué fue lo que hizo de ellos? Wat was hetgeen wat ze deden? Ellos ganaron a sus enemigos, ellos llevaron el evangelio hasta lo último Ze de la hebben hun tierra. vijanden voor Jezus gewonnen. Pero ¿en qué se centralizó? ¿En qué se enfocó? Maar waar lag hun focus? Quiero decirle, en dos cosas fundamentales. In twee dingen wil ik met jullie delen. Número uno, In nummer 1, la iglesia primitiva, de eerste gemeente, la iglesia de Jerusalén, de gemeente van era una Jeruzalem, iglesia compuesta por creyentes was een gemeente dat bestond que tenían vida espiritual. uit gelovigen met geestelijk leven. Escúchelo bien, déjeme decírselo de la manera más simple que yo pueda. Ik zal het makkelijker vertellen. Todos los creyentes, Alle gelovigen, o sea, los apóstoles procuraron dus de apostelen zorgden que ervoor todos los creyentes dat alle gelovigen fueran personas con vida espiritual. mensen waren met een En geestelijk otras leven. palabras, eran gente llenas del Espíritu Met Santo. andere woorden, mensen vol met de La Heilige vida Geest. espiritual Het geestelijk leven era la participación, el toque, is de deelname, la unción o el bautismo del Espíritu de Santo. salving van de Heilige Geest. Todos los creyentes, Alle gelovigen, fíjense cómo todos ellos desataron kijk hoe zij o allemaal manifestaron el don profético, de profetische gaven hebben el don gemanifesteerd. espiritual, De geestelijke el gaven. ministerio sacerdotal. De priesterlijke... No importa cómo bediening. usted lo llame, Het maakt niet uit hoe es u het wil noemen. exactamente lo mismo. Het is precies hetzelfde. Lo que quiero decir En wat ik wil es que zeggen, toda la iglesia is dat de hele gemeente tenía una relación personal con een Jesucristo. persoonlijke relatie had met Jezus Sobre Christus. todos los miembros de la iglesia Alle se gelovigen procuró que fueran bautizados con el Espíritu Santo. waren gedoopt met de Heilige Geest. Por eso ustedes ven En daarom zien wij que cuando el apóstol
cuando Saulo, dat wanneer antes de Saulus, convertirse, voordat hij dus Paulus werd, el perseguidor de la de iglesia, achtervolger van de cuando va gemeente, camino a Damasco toen hij onderweg was naar Damascus para prender a los cristianos, en de christenen y gevangen te nemen, Cristo se le revela a él, en Christus tot hem verschijnt, fíjese que el Señor no tiene que llamar a los líderes de la iglesia, kijk dat de Heer niet de leiders van de gemeente moet sino que roepen. el Señor se le revela a un discípulo llamado Ananías que estaba en Damasco, De Heer komt voor een discipel Ananias porque die in todos Damascus tenían was, vida espiritual. want ze hadden allemaal geestelijk leven. Todos tenían el don espiritual activado. De gave was geactiveerd in Yo no hen. sé si usted me está entendiendo. Ik weet niet of u mij Todos tenían la begrijpt. unción profética. Ze hadden allemaal de profetische gave. Todos los creyentes tenían la capacidad Alle gelovigen de hadden de tener capaciteit revelación de Dios, om openbaring de te tener krijgen una van God. impartición, Om iets te kunnen de escuchar la delen. voz de Om de Dios. stem van God te kunnen Todos horen. tenían los dones espirituales, pero que alineados. Alle gaves waren geactiveerd. El En Señor in no één tuvo lijn. que llamar a un apóstol. De Heer moest niet een apostel Sencillamente roepen. le dijo a Ananías, Simpelweg zei hij Ananias, levántate, sta op. porque hay un hombre que se llama Saulo Omdat er een man is die Saulus heet que ora. en die is aan het Y bidden. mire, y esto es lo grande, mire lo que es la vida en el mundo espiritual. En kijk hoe groot dit is. Saulo ora Saulus y bidt Saulo ha visto en hij heeft que gezien un hombre llamado Ananías, que eres dat een tú, man, Ananias, dus Oiga. jij, todavía el Señor no se le había revelado a Ananías. de Heer was nog niet verschenen voor Cuando el Ananias. nuevo creyente Saulo ya vio a Ananías orando a orar por él. Toen de nieuwe gelovige Paulus hem al zag bidden voor hem. Esta era una iglesia poderosa en el espíritu. Dit was een krachtige gemeente in de geest. Esta iglesia, todos los creyentes Alle gelovigen van deze tenían gemeente vida espiritual. hadden geestelijk Mire, leven. cuando yo visito, cuando hablo con alguno de ustedes Wanneer ik met jullie praat y me hablan de su comunión con Dios en jullie hebben het over y jullie habla cómo relatie Dios le met está God hablando en jullie hebben het y erover cómo hoe God Dios está praat dirigiendo sus en vidas, hoe God jullie yo doy levens gloria al leidt, Señor y digo, dan dank ik de Heer en esto es zeg lo ik, que Heer, queremos, porque se puede dit usted is wat we imaginar willen. Want kunt u je voorstellen que cada uno de dat ustedes ieder van jullie disfrute, kan genieten, goce, kan genieten participe en del deelnemen don van espiritual, de profeet, de la vida del Espíritu, van het profetische de la gave, llenura del van Espíritu de Santo, vervulling van de de Heilige tener Geest, revelación de om Dios, openbaring te de kunnen tener la krijgen van comunión God, con Dios, om eenheid de te kunnen tener hebben los met God, oídos espirituales en je abiertos, geestelijke de oren tener la goed te unción hebben, profética de profetische para salving hacer que lo, bezitten, para hacer que lo insípido, estéril, om te maken dat het para hacer que la tierra que es estéril vruchtbaar fructifique wordt por medio de la oración, door middel van het gebed. para hacer que el enfermo se sane por Om medio te de la maken dat oración, de zieke kan genezen para door middel hacer van que por gebed. medio de la oración las puertas cerradas se En abran. de gesloten deuren geopend Una kunnen iglesia worden. poderosa para reprender las opresiones del diablo, Een krachtige gemeente para om de romper presses van de cadenas. duisternis tegen te gaan. Una iglesia Om que ketenen rompe te kunnen vicios, breken. una Om te iglesia kunnen poderosa breken met contra la verslavingen. hechicería y el mundo oculto, Tegen de hekserij en de duistere compuesto de un wereld. grupo de hombres y mujeres que no le tienen temor al Dat diablo. bestaat uit een groep mannen die niet bang zijn voor de duivel. Hello, Hello. hay alguien a quien yo estoy hablando Is er hoy. iemand tegen wie ik vandaag El spreek? secreto espiritual de la iglesia primitiva, Het geestelijk geheim la van de fórmula, eerste gemeente. el secreto de esta iglesia, si así se le puede llamar, Als je het zo kan noemen, consistió en bestond uit procurar que todos los creyentes ervoor zorgen dat alle fueran llenos del gelovigen Espíritu Santo. vol waren met de Que Heilige todos los Geest. creyentes Dat alle gelovigen tuvieran dones espirituales activados. geestelijke gaven hadden Que geactiveerd. todos los creyentes Dat alle gelovigen disfrutaban de una intimidad y de una relación personal con el Señor. konden genieten van een persoonlijke relatie En met esa God. iglesia no eran miembros. In die gemeente waren ze geen En esa iglesia habían agentes de zomaar cambio. leden, maar Esa era agenten una van iglesia llena de veranderingen. emprendedores. No, no, no. Wereldveranderaars. Si usted se siente aludido, dele un fuerte Als u aplauso al Señor. aangesproken voelt, geef een Esa applaus iglesia aan de no Heer. tenía miembros. Ze hadden geen leden. Esa iglesia tenían hombres de Dios. Ze hadden mannen en vrouwen Esa iglesia van God. tenían hombres y mujeres de Dios, llenos del Mannen en Espíritu vrouwen Santo. vol met de Heilige Geest. Hello. Hello. El secreto de la iglesia que cambió al mundo Het geheim van de gemeente die de wereld veranderde.
O si nosotros podemos als wij het kunnen. procurar que toda nuestra iglesia Als wij ervoor kunnen zorgen dat heel de nos reunimos en gemeente este lugar para adorar, en wij hier bij elkaar komen om de Heer te pero aanbidden. salimos de acá el día domingo para impactar el mundo donde vamos. En hier de zondag weggaan om impact te brengen in de wereld. Número 2. Nummer 2. No solo ellos tenían la vida espiritual. Ze hadden niet alleen het geestelijk leven. Estoy hablando solo de Ananías. Ik heb het over Ananias, niet alleen, Estoy hablando de todos los creyentes. maar over alle gelovigen. Número 2. Nummer 2. Ellos manifestaron la vida espiritual. Zij manifesteerden het geestelijk Ellos leven die zij hadden. manifestaron por medio de los dones, Door middel van de gaves. por medio de los milagros. Door middel van de wonderen die Ellos zij manifestaron verrichten. una vida sobrenatural. Ze manifesteerden een bovennatuurlijk leven. Fíjense que desde el inicio de las conversiones Vanaf het begin van de bekeringen había una manifestación en el mundo espiritual. was er een manifestatie in de El geestelijke mundo espiritual wereld. fue estremecido, De geestelijke wereld had fue een impact conmocionado, gekregen. fue conmovido, Werd bewogen. fue impactado. Er werd een impact gebracht. Los apóstoles, De apostelen, pero yo quiero resaltar la vida de un hombre como Esteban, en in het speciaal gezien que een man aparece en el zoals capítulo Stefan, 6 del libro de los Hechos. die we zien in Y Handelingen. dice que grandes prodigios y milagros eran hechos a través de Esteban. Grote wonderen werden er verricht door middel van hem. No estoy hablando de los apóstoles. Ik heb het niet alleen over de Estoy apostelen. hablando de uno de los servidores de las mesas. Ik heb het over een van de dienaars. Esteban fue uno de los que fueron escogidos para servir las mesas. Hij was uitgekozen om te kunnen Pero bedienen. dice Maar er staat que Dios hacía grandes prodigios a través de su vida. dat God grote dingen verrichtte door middel van Que zijn la gente leven. quedaba sorprendida cuando vino la persecución Dat de mensen versteld stonden toen ze y achtervolgd salieron werden. a predicar a otros lugares por los milagros, En ze gingen bidden por voor los de prodigios que wonderen. Dios hacía a través de Esteban. Voor de dingen die God verrichtte door Y middel van cuando hem. Esteban es martirizado, fue el op het primer moment mártir. Dat hij gemarteld Fue el werd. primer hombre que murió por la causa de Cristo. De eerste man die En gemarteld su werd. experiencia de muerte, Omdat hij Jezus cuando lo predikte. apedreaban, Toen hij dice bestedigd que lo werd, sacaron de la ciudad. werd hij uit de stad Y gebracht. mientras lo lapidaban, lo En apedreaban, terwijl hij geslagen werd, Dice él, bestenigd, veo los cielos abiertos. riep hij, ik Oh zie de my hemelen God. geopend. Oh, gloria a Dios. Un hombre que está siendo Een lapidado, man die bestenigd pero wordt, tiene una vida espiritual. maar een Que ve los geestelijk cielos leven heeft abiertos. en de hemelen Veo los cielos geopend ziet. abiertos. Veo Ik al zie Hijo de de hemelen Dios, al Hijo del geopend. Hombre, sentado a la diestra. Ik zie de Zoon van de Vader die zit naast Oh, hem. gloria al Señor. Gloria aan God. Eso es una iglesia poderosa, cambiadora de mundo. Dit is een krachtige gemeente die de wereld verandert. Esteban en el estado de muerte, en la persecución, Stefan, terwijl hij op het punt tiene stond om gedood manifestaciones te worden, sobrenaturales. Tiene el respaldo de Dios. heeft hij Gods bescherming. Esteban no era una víctima. Hij was geen slachtoffer. Aún al borde de la muerte, Zelfs op het puede punt om ver la gedood te gloria worden, de Dios cubriendo su kan hij de vida. glorie van God Déjame zien die hem decirte que donde beschermt. quiera que tú estés, Waar u ook heen oh, gaat, donde quiera que tú te encuentres, Waar u ook tú heen puedes gaat, ver los cielos gemeente. abiertos. De hemelen Tú puedes kunnen ver geopend ángeles que worden voor suben u. y bajan. U kunt engelen zien die naar Ministrando boven a tu gaan en vida. naar beneden. O Die si uw le va a dar la leven gloria al leiden. Señor, dáselo fuerte. Esteban. ¿Y Stefan. qué podemos decir de Felipe? En wat kunnen we zeggen van Filippus? Un hombre que fue también Een man. llevado, dice que todo el mundo estaba sorprendido por los milagros. Iedereen stond versteld van de wonderen. Que el Espíritu Santo le dice, Felipe, levántate De Heilige Geest zei, y sta op vete al desierto. en ga naar de woestijn. Y allí se En daar encuentra con un etíope que va camino Ziet hij en iemand medio del uit desierto, Ethiopië, te midden in de al woestijn. que él le ministra. Degene die hij Lo bedient dan. bautiza. Hij doopt Y diegene. cuando sale del agua, En wanneer die uit het water komt, el etíope se queda solo y dice, ¿y dónde está Felipe? zegt de man, Porque waar en is, el waar is capítulo Filippus 8 del libro de gebleven? los Hechos dice Want in hoofdstuk 8 que el staat er Espíritu Santo lo traspuso, dat de Heilige Geest se lo hem llevó de ahí vandaar weghaalde. y lo depositó en otro territorio, en Cesarea. En hij ergens anders kwam. Y allí aparece Felipe y sigue predicando en el... En daar zien we Filippus die verder gaat Oh, gloria a met Dios. preken en het evangelie delen. Una iglesia que estaba en las manos del Señor para cambiar el mundo. Een gemeente in Gods handen om de wereld te veranderen. Esteban, Stefan, Felipe, Filippus, Saulo, Saulus, la iglesia primitiva de eerste gemeente, procuró zorgde ervoor que
todos los creyentes dat alle gelovigen tuvieran vida espiritual, geestelijk leven hadden. tuvieran el don profético. Profetische gaven. Vuelvo a repetir por algunos que no nos visitaron en la semana pasada. ¿A qué me refiero con En el ik don zal het profético? herhalen wat ik vorige week heb gedeeld. Wat is een profetische Lo vuelvo a gave? repetir y déjeme decirlo en 2 o en 3 declaraciones. Ik zeg het in 3 definities. La palabra de profeta, Het woord van de profeet, en primer lugar, ten eerste, tiene que ver con la capacidad heeft te maken met de de capaciteit poder visualizar, ver de forma om te kunnen visualiseren. sobrenatural el futuro. Om op een bovennatuurlijke manier de toekomst Y te kunnen zien. anuncian. En hij kondigt het aan. Ahora, el profeta, Nu, de no puedo profeet, separar la capacidad de visualizar o de ver. ik kan de capaciteit om Por te eso el kunnen profeta se le visualiseren llamaba vidente. niet scheiden. Por la palabra en el hebreo, ruesh, Reg in het que Hebreeuws, quiere decir uno que ve. dat wil zeggen degene die ziet. Pero la otra palabra tiene que ver con el que proclama. Maar de andere woord heeft te maken Así met que un degene die profeta aankondigt. Dus een Es profeet aquel que ve actos, degene operaciones futuristas en el die- mundo die kan sobrenatural, visualiseren in de manifestado toekomst. en el mundo natural. En gemanifesteerd wordt op de, Es el que ve in el het heden. futuro, en otras palabras. Degene die de toekomst Es el que ziet. ve lo que ha de acontecer. Die weet wat er gaat gebeuren. Pero no está limitado solamente para ver lo que ha de acontecer. Maar hier blijft het niet bij. Hij ziet het niet Está muy alleen. bien cuando la iglesia tiene esa capacidad espiritual de ver cosas Het futuras, is goed wanneer de gemeente de kan ver puertas que Dios visualiseren. va a abrir. Kan zien dat er de ver deuren geopend zullen bendiciones. worden. Dat er Pero la zegeningen zullen iglesia no komen. puede quedarse ahí. Maar de gemeente En la kan zich hier bendición que niet te va a bij dar a ti, blijven. en la puerta que Dios está abriendo Want de para ti, zegen is de en deur el die negocio que geopend tú vas a wordt. De emprender. baan die u Un krijgt. profeta tiene que ver Een profeet moet kunnen con las zien operaciones de Dios, met wat God con gaat lo que doen. Dios está haciendo. Met wat God aan No het doen solo con is. tu vida, sino con los planes y Niet propósitos de alleen Dios, met uw leven, con la maar vida met de Gods otros, plan, met het leven con van el impacto anderen. sobre la nación, Met de impacts in de con naties. cuestiones trascendentes Met dingen die que afectan gebeuren. no solo a una persona, sino a naciones enteras. En impact brengen in vele naties. Ahora déjeme decirle el otro aspecto del profeta. Ander aspect El otro aspecto del profeta van de profeet es el que tiene la capacidad de declarar is degene die de capaciteit heeft om te o de verklaren. trasladar Of van de por ene medio kant de naar de la andere kant te declaración de su brengen. palabra Door middel van de verklaring van las zijn cosas que se woord. residen en el mundo espiritual De dingen in de geestelijke para que sean wereld. manifestadas en el mundo físico. En dat die gemanifesteerd worden in de fysieke wereld. Déjeme decírselo otra vez. Ik zal het opnieuw zeggen. Y En dit zijn estos son los que a mí me impactan. degenen die impact brengen in mijn Gente que leven. tiene la capacidad Mensen die de de capaciteit llamar hebben las cosas que no son, om de dingen te noemen de alsof llamar ze las zijn, cosas que no die son, niet zijn, las cosas que no producen, de dingen die niet las cosas que produceren, están difíciles o de dingen imposibles die moeilijk y las lijken hacen of posible. onmogelijk en Son die gente, maken óigame, het hay un mogelijk. nivel Er is een niveau del profeta que ve y anuncia, van de profeet die pero ziet hay otro en nivel aankondigt. superior a ese, Maar een ander niveau die del hoger profeta que gaat, no ve nada van de profeet die y niet ziet anuncia en para que lo aankondigt, que anuncie zodat wat se hij cumpla. aankondigt gedaan kan worden. No puedo desligar lo uno de lo otro. Ik kan het ene niet van de andere scheiden. No puedo desligar la capacidad de ver, De capaciteit van kunnen zien, no con los ojos de la cara, niet met je sino con los ojos del fysieke Espíritu. ogen, maar met de ogen van de geest. Tiene que ver con percibir la voluntad de Dios. Het heeft te maken met Gods wil Tiene que te ver con kunnen estar zien. en la presencia de Dios para ver lo que Dios Volgen. quiere hacer. Om dat dan ook te kunnen Y zien. aunque no parezca posible, En ook al lijkt het niet mogelijk, empezar a declararlo, beginnen te empezar a verklaren, het confesarlo, beginnen te de la beleiden. misma forma que Elías, el Op dezelfde profeta, manier dat después de la Elia, victoria en el Monte Carmelo sobre los 800 profetas, na de overwinning daar los in de berg, 450 de Acera y los 400 de Baal, 850. 850 mensen. Después de 3 años sin lluvia, Na 3 jaar zonder regen, el profeta dice, oigo, zegt hij, ik hoor. oigo, han pasado 3 años, 3 jaar zijn voorbij hay una gegaan. sequía terrible, Er was droogte. pero yo oigo la Maar hij lluvia, zegt, ik hoor dat yo er oigo la regen komt. lluvia, y sube al En monte hij gaat de berg op y se arrodilla en knielt y le dice a su siervo, en zegt tegen zijn dienaar, sube y ve y dime qué tú ves. ga naar boven en vertel Y mij él wat je sube ziet. En hij gaat naar y boven dice, aquí no hay nada, en zegt, ik zie niks. aquí lo que hay un sol radiante, Ik zie dat de zon aquí lo que hay es schijnt. mucho
polvo. Er is veel stof Aquí hier. lo que hay es un viento seco. Er is een wind. Mire, unos meses, no sé si un año atrás, yo tuve la experiencia estando en Valencia, Een enkele maanden terug had ik de ervaring om in Valencia te zijn. donde había, me dijeron ellos, un viento que venía del Sahara. Waar er een wind was die uit de Sahara kwam, zeiden Y ze. usted podía estar parado En je kon staan y de un lado sentía como si fuese en aan de ene kant kon je voelen fuego con azufre que había de ese lado, ardiendo, een wind die heel warm was. con ciertas partículas que usted lo sentía, Je aunque no voelde lo het viera. werkelijk. Y de este lado, En aan de andere un poco kant, más fresco. Algunos de que Iets frisser. viven en Valencia saben de lo que le estoy hablando. Y yo pregunté, ¿y qué es esto? en ik vroeg, wat is dit? Me dice, eso es un viento del Sahara. En ze zeiden, dit is een wind Y uit de usted podía ver Sahara. el polvillo en las En je calles. kon de stof werkelijk zien. Yo creo que eso fue lo mismo que sintió el discípulo de Eliseo. En ik denk dat dit is wat de dienaar van Aquí Eliseo lo que hay un Elías viento voelde. seco. Aquí lo que hay un viento como lo del Sahara. Hier is een wind uit de Aquí no hay Sahara. nada. Hier is er niks. Y el profeta Elías vuelve y dice, y En de 7 veces. profeet zegt 7 keer, Y él dijo, vuelve y sube. ga weer naar boven. Y cuando el discípulo sube, dice, En wanneer de discipel naar boven gaat, veo allá, zei hij, ik zie a lo lejos. heel ver. Porque déjeme decirle la diferencia. Want laat me het verschil Hay vertellen. profetas que ven y Er anuncian. zijn profeten die zien Pero hay en profetas, kondigen aan. hay hombres con el don espiritual. Maar er zijn profeten, Hay hombres mannen, llenos del Espíritu Santo vol met de Heilige que no ven Geest, nada, die niks que zien, no perciben nada, die niks que lo que voelen. ven humanamente son puertas cerradas. Menselijk gezien Lo que zien ze ven son alleen opresiones. gesloten deuren. Lo que ven son ataduras, Opresies. oposición. Ven que lo que le han dicho es weerstand. imposible. Dat hetgeen El wat ze willen diagnóstico del bereiken médico onmogelijk is. le dice aquí lo que hay en diagnóstico de muerte. Een diagnose van dood. Aquí le dicen usted debe de abandonar el país porque usted no permite, usted no reúne los requisitos para vivir en esta nación. Of woorden als je moet het Abandone land esta nación. verlaten. Pero hay hombres Maar er zijn mannen dat ondanks que no dat necesitan ni ver het niet hoeven te ni zien oír para of ellos horen of hacer voelen om te kunnen por handelen. medio de la palabra, Door middel van por het medio woord, de la declaración, door middel van de por verklaring, medio de la oración. door middel van Ellos gebed. hacen Zij maken que lo que es estéril de fruto, dat wat onvruchtbaar is, ellos hacen vruchten que kan los werpen. cielos se abren. Zij maken dat de hemelen geopend worden. Elías le dice al discípulo, ¿qué tú ves? En Elias zegt, No veo nada. wat zie je? Vuelve a orar. De discipel zegt, ik Sube zeg de 9 y niks. Dan sube zegt hij, 7 veces. ga weer opnieuw. Dime ahora qué tú ves. En hij vraagt hem weer, wat zie Veo je una nu? nube negra, Hij zegt, ik zie pero een la veo zwarte tan wolkje. pequeña, tan En pequeña. hij is zo La klein, luz zo al klein. final del túnel es tan diminuta, Het licht aan het Es einde van uw tunnel is tan zo klein. inverosímil, tan difícil de ver o de Zo creer. moeilijk om te zien of te geloven. Y el profeta le dice, corre, En de profeet zegt, porque viene la ga, lluvia. ren. Er komt regen. Viene la lluvia. Er komt regen. Aunque tú no lo veas, viene la Ook al lluvia. zie je het niet, Aunque er tú no komt lo regen. percibas, viene la Ook lluvia. al voel je het niet. Porque tú has declarado, Want u heeft porque tú verklaard. tienes vida espiritual. Omdat u geestelijk Y tú sabes que tú has leven sido llamado a servir a En un u Dios, weet dat u a un Dios de lo geroepen bent imposible, om een God van a het un Dios que onmogelijke hace te que las dienen. cosas imposibles Een sean God die posibles. de dingen mogelijk maakt. Un Dios que hace que todo lo que se te opone ceda y God se rinda. Dat maakt dat de weerstand Por eso es que el verdwijnt. Señor Jesucristo dice, Daarom zegt de Heer Jezus. y todo lo que ates en la En tierra, alles wat je vastbindt hay hier una op iglesia aarde. capaz de atar en la tierra Want er is een y gemeente saber die que dit esto kunt. incide Die en el weet mundo Dat espiritual, dit impact brengt in de afecta el mundo geestelijke wereld. espiritual y hace que se manifieste en el mundo En te físico. maken dat het gemanifesteerd wordt in de fysieke wereld. La iglesia primitiva De eerste gemeente tenía un cuidado zorgde ervoor que donde quiera que había algún nuevo creyente, dat waar een nieuwe gelovige enviaban ook los was, apóstoles a orar para que les de impusieran las apostelen manos daar y recibieran la llenura del Espíritu Santo. heen gingen zodat zij gevuld konden worden met de Heilige Geest. Usted ve nuestra insistencia en nuestro culto, U ziet en proclamar la palabra de Dios, hoe wij het woord van God en ser proclameren. poderosos en la wij adoración, krachtig en kunnen zijn alabar in a Dios gebed. para provocar la manifestación de su Dat wij presencia. God aanbidden zodat zijn aanwezigheid Porque como gemanifesteerd dijo una de wordt. nuestras adoradoras, Want zoals een van onze un culto aanbidders pasado, zei tijdens een aunque dienst, Dios es omnipresente, ook al is God overal, su presencia manifiesta no Alomtegenwoordig está en todo lugar. is zijn Pero donde aanwezigheid la niet iglesia overal adora, gemanifesteerd.
Él establece su trono, Maar waar de gemeente Él hace aan is, descender su reino maken wij dat y zijn lo aanwezigheid convierte en una neerdaalt presencia manifiesta en zijn aanwezigheid en medio de la gemanifesteerd alabanza de wordt. su pueblo. Te midden in de aanbidding van zijn volk. Aleluya. Halleluja. Cuando usted ve una iglesia que adora, Wanneer u een gemeente bent está die aanbidt, provocando la manifestación de la presencia de Dios. dan zorgt het ervoor dat Gods aanwezigheid Y solo la gemanifesteerd presencia de wordt. Dios es la que echa fuera las opresiones demoníacas. Want dat is hetgene die de Es la que hace que las opresiones de las tinieblas se vayan. achteruit gaan. Cuando yo veo un verdwijnen. creyente, por mucho que hable en lenguas Wanneer ik een y no gelovige adora y zie, no busca la presencia del Señor hoe erg ze ook in y klanktaal no spreken, proclama su palabra, maar niet zijn a woord mí me pone proclameren, sospechoso. dan word ik onrustig. El hombre donde ha sido manifiesto el reino de Dios adora, Waar de glorifica a koninkrijk van God Dios, gemanifesteerd tiene wordt, comunión daar con wordt el er Santo. aangebeden. Daar is eenheid met de Heilige. Cuando hablamos del don espiritual, Wanneer we het hebben over de cuando profetische hablamos del gaven, don profético, nos referimos a esa capacidad dan hebben wij het over de capaciteit de trasladar las bendiciones desde el mundo espiritual om de zegening die in de geestelijke wereld al zijn, mundo físico. te kunnen brengen naar de fysieke wereld. Efesios capítulo 1, versículo 3 dice: Efeziërs 1:3 zegt: Bendito sea el Dios y Padre de nuestro Señor Jesucristo, Gezegend is de God en de Vader van onze Heer que nos Jezus, bendijo die ons al heeft gezegend con toda bendición met alle zegen, espiritual. geestelijke. Oiga lo que dice: fuimos bendecidos. We zijn al gezegend, Hay staat gente er. que han caído en la trampa Er zijn mensen die in de val zijn y el diablo los gevallen. tiene engañados diciéndole: ya tú fuiste bendecido. En de duivel zegt, Tú no "Nou, necesitas ser je bendecido. bent al gezegend, dus Porque je ya hoeft el niet Señor te gezegend te bendijo. worden. Je bent toch al Y en gezegend. cierto sentido eso es sí, En ja, dit is pero no waar, es toda la verdad. maar dit is niet de hele Porque oiga lo que waarheid. dice el texto. Want kijk wat de tekst zegt. Según nos bendijo Hij heeft ons con gezegend toda met bendición, alle zegen. que fuiste bendecido. Je bent gezegend. Sí, Ja, je bent pero todas gezegend. esas bendiciones, ¿dónde están? Maar waar zijn al die zegeningen? Dice el texto: según nos bendijo con toda bendición Gezegend met alle espiritual zegen, geestelijk, en los lugares celestes. in de hemelse plekken. ¿Sabe cuál es el problema? Weet u wat het probleem Que is? todas tus bendiciones están en el mundo Dat alle espiritual. zegeningen in de Ahora se hemelse necesita un plekken hombre y zijn. una mujer con la unción profética. Dus er is een man Se en necesita vrouw un hombre y una nodig mujer met con een la unción de la profetische oración para trasladar gave van las gebed bendiciones que residen, om de zegeningen las bendiciones van que ya Dios te dio, geestelijke wereld te las kunnen bendiciones que brengen. ya te pertenecen De a ti, zegenen die u pero al están en el toebehoren. mundo espiritual. Maar ze zitten in de Se geestelijke necesita un wereld. hombre que venga Een y man que is traslade nodig die y que komt desate lo que está atado, En ontbindt wat que libere lo que está vastgebonden is. retenido. Die bevrijdt wat En vastgebonden el caso is. del profeta Daniel In dice het geval van que Daniel desde el staat día er en que él dispuso su corazón, dat op de dag dat hij zijn la hart respuesta salió, bewaarde voor de Heer, pero que el príncipe de antwoord Persia kwam. le retuvo la bendición. maar de koning van Persia de zegen vasthield. Yo creo que hay muchas bendiciones. En ik geloof dat er veel Hay zegeningen muchas zijn. cosas que a ti te pertenecen. Veel dingen die u Hay muchas cosas de toebehoren. las que Dios a ti te ha hablado, Veel dingen waar God over pero heeft aún no han gesproken. llegado. Maar ze zijn nog niet pero aún no se han gekomen. manifestado. Ze zijn nog niet Dios gemanifesteerd. te ha hablado a ti de cosas God heeft y tú dices, aún yo no las veo. dingen dat u denkt, Tú maar sabes ik qué es zie lo ze que niet. pasa. Maar weet u wat er gebeurt? Lo que pasa es que tú necesitas trasladar esas Het is bendiciones. nodig dat u die Lo que pasa es que tú zegeningen necesitas por medio de la door oración, middel van gebed, por medio de la door declaración, middel van het por verklaren medio de la ervan, palabra, door middel por van het medio de la woord, oración y el door middel ayuno, van gebed liberar en las vasten, bendiciones, die zegeningen reprender las bevrijden, opresiones, de opressies resistir achteruit al laten enemigo, gaan, weerstand someteos a tonen. Dios y hacer que Él Onderwerp je aan huya en God. el nombre de En Jesús de hij zal Nazaret. maken dat hij vlucht van u. Por eso hay creyentes Daarom zijn er que gelovigen teniéndolo todo, dat terwijl ze alles hebben, viven sin nada. ze zonder niks leven. Hello. Hello, ¿Hay alguien en casa? is er iemand thuis? Siendo heredero, Terwijl jullie hijo erfenaars del zijn, Dios viviente, kinderen van de dueño levende del oro y God, de la plata, eigenaar van goud en dueño del zilver, universo, eigenaar van het hele viven universum. sin nada. Ze leven
Porque toch als niks. perteneciéndolo todo, Want terwijl ze alles siendo bezitten, dueños de todo, terwijl ze eigenaar siendo zijn van herederos de alles, todo, terwijl ze erfenaars siendo zijn, hijos del terwijl ze Altísimo, kinderen zijn van que de aman, que Allerhoogste son God, fieles a Dios, en spreken zijn que trouw aman aan al God, Señor, die God lief pero no han hebben, desatado su vida maar espiritual, hun no geestelijk han leven activado nog su niet vida hebben espiritual, geactiveerd. su don y su nivel profético aún no se han desatado. Hun gave is nog Déjame niet decirte que el geactiveerd. secreto de la iglesia primitiva Laat me fue vertellen dat het geheim van de que eerste procuró la gemeente llenura del Espíritu Santo en todos is dat los het ervoor creyentes. zorgde dat alle gelovigen een Procuró geestelijk que leven se hadden. manifestara la vida espiritual. En die dan ook gemanifesteerd werd. No solo era algo reducido o escogido para los líderes, Het was niet alleen ni iets voor para de los leiders apóstoles, of de como algunos apostelen. nos han querido hacer creer, Zoals sommigen ons que willen los dones laten espirituales geloven. eran solo para los apóstoles. Dat het alleen voor de apostelen Ay, is. qué lindo. Wat Y mooi. nosotros que en estos tiempos, En wij dan, die het zo mentira hard del nodig diablo, hebben in si hay deze alguien que tijd. necesita la manifestación de la obra del Espíritu en estos tiempos somos nosotros, iemand is die Gods quienes necesitan en los tiempos manifestatie peligrosos que nodig estamos hebben, viviendo. dan zijn wij het Somos wel. nosotros que los dones espirituales, Wij hebben de gaves nodig. déjeme decirle, Laat me u no zeggen, un don espiritual, niet één gave, sino que todos los dones, maar alle por la geestelijke presencia del gaves. Espíritu Door de Santo, aanwezigheid van de Heilige los Geest. 9 dones, De 9 y si hay un gaves. décimo En als er een tiende o is, un vigésimo, of een elfde, también se ha manifestado por la presencia del Espíritu en su vida. gemanifesteerd wordt door de middel van de Que el Heilige Espíritu de Geest. Dios haya libertad de manifestarse a través de su vida. Dat er vrijheid kan zijn, zodat die Termino gemanifesteerd con kan algunas worden. declaraciones. En ik eindig Los hiermee. planes del Espíritu Santo para la conquista del De mundo. plannen van de Heilige Geest voor de verovering van de wereld. Déjeme decírselo en algunas declaraciones. En ik zal het zo vertellen. Número 1. Nummer 1. El interés Het del interesse, Espíritu Santo salir y manifestarse de interesse van de Heilige Geest en el om mundo te gaan actual. en zich te manifesteren in de Lo actuele wereld. percibimos desde Dit voelen wij en zien wij la figura o el simbolismo que encontramos el día de la muerte y resurrección de Cristo. op de dag dat Jezus is opgestaan. El día en que Jesucristo murió, De dag dat hij gestorven is, dice el texto, zegt de tekst, hubo tinieblas, was er duisternis. hubo un terremoto fuerte, Was een storm, las rocas se een partían. aardbeving. Pero dice algo sucedió en el templo. Maar iets gebeurde er in de tempel. El velo del templo, De kleed desde arriba hasta abajo, van boven naar beneden se rascó. scheurde. Los judíos creían De Joden geloofden que ese era el lugar holy, holy, dat daarachter de heilige, el heilige lugar plek was. santísimo, De meest porque heilige ellos plek was. creían Want zij que geloofden Dios vivía ahí dat God achter die kleed y leefde. que solamente podía entrar el sumo y gran sacerdote En dat alleen una vez al año de hoge priester daar 1 keer in het jaar naar binnen kon. y que ahora se rasgaba el velo En dat die nu gescheurd para, werd. diga conmigo, todos. Zodat wij allemaal, Me animan vuestra participación. Dígalo conmigo. zodat wij allemaal Tuviéramos entrada al lugar santísimo, toegang konden hebben tot de heilige plek. lo cual es verdad, En dat is waar. pero la otra parte también es verdad. Maar het andere gedeelte is ook waar. No somos nosotros los que vamos hasta el lugar santísimo. Het zijn niet wij die naar de heilige plek gaan. No somos nosotros los que vamos a Dios. Die tot God gaan. No, Nee. la otra parte también es verdad. Andere gedeelte is ook waar. Es el Espíritu Santo quien sale del Het is escondite. de Heilige Geest die daaruit komt. Es Él el que sale. Hij die daaruit Ya komt. no vive detrás Hij woont niet meer daarachter. de la cortina. Achter het kleed. Ahora Él Nu sale. komt hij naar buiten. Nu komt hij tevoorschijn. ¿Sabe usted para qué? Weet u waarvoor? Para vivir, Om te leven. para manifestarse Om zich te manifesteren. en la vida, en los In het cuerpos leven en het de lichaam. cada uno de los Van creyentes de la iglesia. ieder van de gelovigen van de kerk. Ahora el Espíritu Santo no tiene un solo agente que era Jesús. Nu heeft de Heilige Geest niet alleen één Ahora el agent dat Espíritu Jezus Santo was. tiene millones de agentes De Heilige Geest heeft miljoenen viniendo a agenten. morar en la vida, en los cuerpos En wilt de wonen. todos los lavados por la sangre de En het Cristo, lichaam van de alle todos los nacidos de nuevo. gelovigen, Es el alle Espíritu de Dios opnieuw el que sale Het is de Heilige y Geest die unge tevoorschijn komt. y llena la en iglesia zalft en de para que gemeente cada vervult, uno sea zodat un ieder emprendedor, een ondernemer
ondernemer kunt revolucionario zijn, een revolutionair con persoon vida kunt zijn, espiritual, met geestelijk lleno del leven, Espíritu Santo, vol met de Heilige con Geest, dones y talento, met gaves en con talenten, capacidad met profética, capaciteiten, capacidad profetische, para abrir om caminos, de weg te openen, aún en el desierto, zelf te midden in de woestijn, capacidad de hacer que los estanques secos om te maken dat er wat waar het droogte is, reverdezcan, toch mag bloeien que hayan pozos que salten para vida eterna. en er levend water komt. Iglesia, Gemeente, es el Espíritu Santo el que sale. het is de Heilige Geest die tevoorschijn komt. El Espíritu Santo. De Heilige Geest. Estamos viviendo en la dimensión del Espíritu, We leven in de dimensie en la van de Heilige Geest. dispensación del Espíritu, Van de Heilige en la Geest. dispensación de la gracia. Van de genade. Estamos viviendo en la era del Espíritu We Santo. leven in de tijdperk van de Heilige Ha Geest. afectado naciones enteras. Hij heeft impact gehad in vele Hay naties. países donde se ha registrado el 40% de la población como cristiana. Landen waar 40% van de inwoners Hay christelijk zijn. países donde sus actividades noticieras son Landen waar in het el nieuws programa de la iglesia, las vigilias de la iglesia, de diensten zijn, de la nachtwaken convocación van de la iglesia gemeente. llamando a la nación a la oración. En ze roepen de natie aan om God te zoeken. Hay un impacto. Er is een impact. Oye eso, Luister goed. el Espíritu Santo De Heilige Geest en la vida, en el cuerpo del creyente, in het leven van de gelovige es lo que legaliza. is wat hem ¿Se entendió? legaal maakt. Se lo vuelvo a repetir. Ik zal het herhalen. La presencia del Espíritu Santo en tu vida De aanwezigheid van de es Heilige lo Geest que in te uw leven capacita, is wat u es bekwaam lo que te maakt, legaliza, is wat u es legaal lo que te maakt, autoriza wat u de a que tú autoriteit puedas geeft, interactuar desde el u mundo físico kunt interacteren en el mundo tussen de espiritual. geestelijke en fysieke wereld. Nadie Niemand tiene tal derecho heeft dat recht sin el Espíritu Santo. zonder de Heilige Geest. El Espíritu Santo De Heilige en Geest ti in u te legaliza, maakt te het legaal, autoriza, maakt het te wettelijk, capacita geeft u de para que lo que capaciteit, tú ates en la tierra, zodat wat u el vastwindt cielo hier lo op aarde, respalde. de hemel Que het lo ook que tú doet. desates en la tierra, wat u hier el ontbindt, cielo te respalde. de hemel Es het la ook doet. presencia del Het Espíritu is de Santo. aanwezigheid van de Heilige Por Geest. eso vemos Daarom zien la wij operación del Espíritu Santo orando het werk die de desde el Heilige Geest corazón de verricht cada creyente con gemidos vanuit indecibles. het hart van de gelovige. Esto está muy profundo. Yo no sé si usted se lo puede. Yo no sé si usted se lo puede comer con agua o con leche. Pero óigame bien, Luister goed. para que le aproveche. Es el Espíritu Santo Het is de Heilige Geest gimiendo en tu corazón. in uw hart die Óigame bien, mire, smeekt. esto se dice, esto es como pan comido. Esto es porque la victoria ya está ganada. En dit omdat de overwinning al van ons is. Estoy hablando de Romanos capítulo 8 en el contexto, en el contexto cuando la Biblia dice Waar de Bijbel que zegt somos más que dat vencedores. wij meer dan overwinnaars zijn. Pero dígame a usted, a mí, Maar vertel u mij, ¿cómo no vamos a ser más que vencedores? hoe kunnen wij niet meer dan overwinnaars Si es que el zijn? Espíritu Santo está gimiendo, Als de Heilige Geest está tot ons orando, smeekt, está intercediendo desde mi corazón vanuit mijn para hart, que yo ore al Padre zodat ik tot de Vader kan por las bidden, peticiones que el Padre quiere contestar, voor de gebedspunten die por las God wil obras que el Padre antwoorden, quiere operar, voor de daden die Hij por wil las verrichten, obras que el Padre quiere hacer. voor de daden Ja. die Hij wil Oh, verrichten. gloria a Dios, cuando usted entiende esto, Wanneer u dit cuando usted begrijpt, entiende wanneer u de que begrijpt usted ha sido lleno, ha sido investido con el Espíritu dat u Santo gevuld en para gekleed convertirse en un bent agente de met de Heilige cambio, Geest, om een agent para te convertirse en worden, un emprendedor, om een wereldverander para te usted hacer worden, que la obra de Dios se lleve a cabo. en te maken dat het werk van God verricht kan worden. Déjeme terminar con esto, porque yo sé que me tengo que ir. Ik zal eindigen met dit. Déjeme decirle una descripción más de la oración. Een beschrijving van gebed. ¿Usted sabe lo que es la oración? Weet u wat gebed is? Usted ha escuchado todas las declaraciones que le di, pero añádele esta,
La número 6. U heeft al gehoord wat ik allemaal heb gezegd over gebed, maar luister goed naar deze. Hay una sola ley Er is één wet que rige entre regeert estas dos dimensiones, tussen twee dimensies. entre el mundo espiritual y el mundo físico. Tussen de geestelijke en de fysieke wereld. ¿Sabe usted cuál es? Weet u welke die is? Usted es inteligente, la va a entender perfectamente. U bent intelligent, dus u zult het begrijpen als ik het zeg. Y dijo Dios, En God zei, produzca. produceer. Y dijo Dios, En God zei, y dijo Dios. en God zei. Dios nunca hizo nada God heeft nooit iets gedaan que no fuese mediante el poder de la palabra. zonder de kracht van het woord. La ley Het wet que conecta die een verbintenis entre el maakt mundo espiritual tussen de geestelijke y el mundo wereld físico en de fysieke es la wereld declaración is de de verklaring la palabra. van het Por woord. eso es que para ser salvo Daarom is het tienes que nodig declarar con dat tu om boca. verlost te worden u het moet Con belijden el met uw corazón mond. se cree para Met justicia, het hart gelooft u pero voor de tienes que declarar rechtvaardigheid. con tu boca Maar u moet het verklaren para met que uw seas mond, salvo. zodat u verlost Si kunt no worden. declaras con la boca, Als u het niet el beleidt cielo met no uw mond, perdona, dan el kan de cielo no hemel u niet recibe, horen. el Dan kan cielo hij no niet met u acepta. meegaan. Si tú no hablas Als u niet spreekt, la palabra, als u het woord niet no puedes ser uitspreekt, salvo. dan kunt u niet Pero verlost si no worden. abres la palabra, Maar als u het no woord puedes niet echar fuera al uitspreekt, diablo, zult u ook no niet puedes de duivel reprender, laten no puedes echar verdwijnen fuera la uit uw leven. enfermedad. Dan kunt u de Si ziekte tú no niet declaras la uitdrijven. palabra, Als u het no woord hay niet operación verklaart, dan y no gebeurt hay er manifestación de niks. gloria. Dan gebeurt er La niks. unción del Espíritu Santo De salving en la van de Heilige iglesia Geest in de capacita a la gemeente iglesia maakt de a ser un gemeente bekwaam emprendedor, om een ondernemer un revolucionario. te zijn, een revolutionair. Ustedes son todos testigos hoy Jullie zijn allemaal y ustedes getuigen. hoy deciden En jullie beslissen vandaag qué rumbo quiera darle a su vida. welke Si richting usted u quiere wilt geven pasar van uw por leven. este mundo Als u uw leven como alguien que vivió wilt leiden als iemand para ser un admirador del Evangelio, die leefde om de un amigo de los evangelie evangélicos, te bewonderen, uno que se reunían donde se reúnen los om evangélicos, iemand die alleen bijkwam pero que bij el de mundo gelovigen nunca gewoon, dejó, maar dat de pero wereld que de nooit tiempo en kende. tiempo caía en los placeres del En mundo, van tijd naar tijd toch, o uno que decida morir al mundo, of iemand die wil renunciar al sterven, mundo die wil y sterven enderezar voor de su wereld, vida y zijn decir: weg yo quiero recht que wil mi maken vida, en zeggen, mi vida ik impacte, wil dat mijn leven mi vida impact cambie, heeft, dat mijn leven no solo mi verandert. mundo, Niet alleen mijn sino el de mi wereld, familia, maar die van mijn el de mi familie, iglesia, el de mi die van nación. mijn gemeente, van mijn natie, Que mi mundo sea impactado. dat mijn wereld por la gloria de impact Dios. krijgt door de glorie La van decisión God. es suya. Het is aan u. Si usted quiere cambiar Als su u mundo, uw wereld wil le voy a dar veranderen, 3 pasos. Número 1, dan zal ik 3 dingen vertellen. acérquese a Dios. Benader God. Intensifique su búsqueda. Maak uw zoektocht Decida intensiever. buscarle más. Zoek hem meer. Es en la presencia del Señor Het is in Gods donde los hombres aanwezigheid recibieron la dirección de waar Dios. de mannen en vrouwen Donde Dios les richting habló. ontvingen, waar God sprak. No fue viendo fútbol ni viendo novelas. Het is niet terwijl ze naar Fue voetbal en la of series presencia del keken. Señor Het was in Gods que recibieron los aanwezigheid planes de Dios para cambiar su mundo. waar ze Gods plannen ontvingen om Número de wereld te 2, veranderen. Nummer 2. aprenda todo lo que pueda. Leer alles wat u Investigue, kan. infórmese Informeer en conocimiento sobre los dones, uzelf. De kennis over sobre de cómo gaves, operan. over hoe ze Porque déjeme werken. decirle, Want laat me son zeggen, para usted. ze zijn voor u. Y Dios quiere que usted sepa En usarlo. God wil dat u ze Y número gebruikt. 3, En nummer 3, póngalo al servicio de Dios. breng het tot de bediening Póngalo en van las manos God. del Señor. Leg het in de Y handen usted van de verá Heer. cómo su vida va a cambiar de En u rumbo, zult de zien dirección. hoe uw leven verandert. La historia de Pablo Het verhaal van va Paulus. a vivirla usted como uno más Zult u zelf de kunnen todo lo que hemos beleven sido cambiados, van alles de los waar que we vivimos sin veranderd rumbo y zijn. sin dirección. Degene die leven Pero que un zonder een día- bestemming. Maar op een dag. Un día yo recuerdo, mis amados Ik hermanos, herinner mij mijn geliefde broeders En en mi zusters. iglesia, In mijn gemeente yo era el jovencito más carpetoso, was ik de más vervelendste difícil, jongeman. De más moeilijkste. mundano. No se lo digo para impresionarlo, es la En ik pura zeg het verdad. niet om indruk te maken. Nee, Yo het is de llegaba a la iglesia y waarheid. ya yo no sabía cuándo me habían puesto en disciplina porque yo no salía de Ik una kwam de naar de ellas. gemeente en ik wist niet eens wanneer ik discipline zou Recuerdo ontvangen. cuando el pastor me llegó a decir,
Ik en herinner público y mij delante de todo el mundo, dat de voorganger ooit publiekelijk zei, hermano Alejandro, broeder Alejandro, él estaba enseñando y rompe la enseñanza te para midden in dirigirse a mí y zijn, in decirle: zijn preek, usted no sabe que usted está en disciplina. je weet toch dat je in discipline zit? Hágame el favor, póngase de pie y siéntese en el último banco. Ga alsjeblieft helemaal achter Y yo en zitten. presencia de todo el mundo In aanwezigheid van tenía que iedereen. pararme y sentarme en el Moest último ik banco. opstaan Y así lo hice. En helemaal achter zitten. Pero hubo un día, Maar er was een dag. un grupito de Er jóvenes, kwam een dag, een groep jongeren. leímos en la Biblia We hebben de Bijbel que gelezen. decían que los apóstoles subían a la hora novena, a las 3 de la tarde, Waar er stond dat om 3 uur al 's middags templo a orar. de apostelen de tempel gingen om te bidden. 3 jovencitos, 3 jonge mannen. yo con 14, Ik met 14 jaar. otro con 14 y otro con 16. Ander ook 14 en de ander Lo leímos y 16. dijimos: vámonos a la iglesia a orar a las 3 We de la hebben het tarde. gelezen en we zeiden kom we gaan om Lo 3 uur único 's que a las 3 middags de la tarde en mi ook país usted bidden. puede freír un huevo en la calle. Maar om 3 uur 's middags is het heel warm Pero waar ik vandaan subimos. kom. Maar we gingen ondanks dat. Y el cristiano mundano, el En die jonge cristiano de man. la secreta, Die moeilijke jonge el man. evangélico, o sea, yo, el evangélico pero chévere, el que siempre lo ponían en disciplina. Degene die altijd discipline kreeg. Ese día fuimos tocados por el Straf, Espíritu Santo. Die werd geraakt door de Ese Heilige día, Geest. ese día caímos con las 4 gomas para arriba. Die dag vielen we neer. Hermano, yo no quería abrir los ojos, miren, ni que Ik me wilde pagaran. mijn ogen niet eens openen. Pero me di cuenta En ik zag que el Señor no tiene hijos preferidos. dat de Heer geen lievelingen Que el Señor lo heeft. puede hacer con Dat cualquiera. Hij het met iedereen kan El doen. Señor lo puede hacer con Dat cualquiera. de Heer het met iedereen Tú kan eres doen. un agente de cambio. U bent een Vamos, levanta tus wereldveranderaar. manos y díselo al Señor. Zing het tot de Heer.